Uai Rangialehkai midfielder ubayok bon teliki assist hak history jong ke football mentangin ya pek ya ki chpeungut ki Rangialehkai midfielder ki bayok bon teliki assist hak Rangialehkai football jong ki ngi pedang singa ba ya pi barok ki paralok ki baju baju kershan ya kena ke channel na ke por ke jingkerpat ya ki paralok ki bampat daban subscribe lada pi singa tenat ya ki video hak kena ke channel singa baban ai jingkershan da ke share like bat kam tamban subscribe ki paralok nong kershan jo kena ke channel hak kena ke video ngin ya pek ya kita ki chpeungut ki Rangialehkai midfielder ki bayok bon teliki assist hak Rangialehkai football jong ki bat kum baju le ngin senang syawah dengan kerdan ke bacipeu ubadan hak kerdan ke bacipeu udai Angel di Maria ubalang Rangialehkai jongkeri Argentina ubaju Rangialehkai dengan klub Real Madrid, Manchester United, Juventus, PSG bat menta Rangialehkai dengan klub Benfica ke badai ke klub napo jongkeri Portugal udai Rangialehkai midfielder ulaya ban assist hadok cispak prab sauteli kat hadok menta ubadan hak kerdan ke bakhendai udai Arjen Robben ubalang Rangialehkai jongkeri Netherlands ubaju Rangialehkai ke klub Real Madrid, Chelsea bat Bayern Munich unai Rangialehkai ulaya ban assist hadok cispak kendai po arteli naka benta keri bat ke klub jengu ka Rangialehkai football jengu kum midfielder ubadan hak kerdan ke bapra udai David Silva ubadai Rangialehkai jongkeri Spain ubaju Rangialehkai ke klub Manchester City Real Sociedad bat kiwede ki klub unai Rangialehkai ulaya ban assist hadok cispak kendai po sauteli naka benta ke klub bat keri jengu Haka Rangialehkai football jong ubadan haka kerdan ke bahan nyopat ubadai Rangialehkai jong ke reveal kata ukaret bel ubaju Rangialehkai ke klub Real Madrid Tottenham bat kiwe de ki klub unai Rangialehkai ulaya ban assist hadok cispak kendai posan teliki assist naka benta keri bat ke klub jong ubadan haka kerdan ke bahan rew udai Fabregas ubalong Rangialehkai jong ke Spain ubaju Rangialehkai ke klub Chelsea Liverpool bat Barcelona bat kiwe de ki klub unai Rangialehkai ulaya ban assist hadok aspa pra teliki assist naka benta keri bat ke klub jong ubadan pat haka kerdan kabasan udai Steven Gerrard ubalong Rangialehkai jong keri England ubaju Rangialehkai ke klub Liverpool bat kiwe de ki klub unai pat Rangialehkai ulaya ban assist hadok aspa cipeu teliki assist naka benta keri bat ke klub jong ubadan pat haka kerdan kabasau udai Rangialehkai jong keri South Korea kata Heung-min ubaju Rangialehkai ke klub Leverkusen bat menta Rangialehkai ke klub Tottenham kat hadok menta unai Rangialehkai ulaya ban assist hadok aspa arfu arteliki assist kat ba ubadan pat haka kerdan kabalai udai Rangialehkai jong keri Belgium kata Kevin De Bruyne ubaju Rangialehkai ke klub Chelsea bat menta Rangialehkai ke klub Manchester City Kevin De Bruyne kat hadok menta ulaya ban assist hadok aspa sefu arteli naka benta keri bat ke klub jong kum midfielder haka Rangialehkai football jong ubadan pat haka kerdan kabaar udai Ryan Giggs unai Rangialehkai jong keri Will ubaju Rangialehkai ke klub Manchester United ulaya ban assist hadok aspa anye po arteli naka benta keri bat ke klub jong haka Rangialehkai football jong kum midfielder kat ba Rangialehkai midfielder ubala thousand don ke history haka Rangialehkai football jong kum midfielder ubaya ban assist bontam ki assist na barok ki Rangialehkai haka history jong ke football udai Frank Lampard jong keri England unai Rangialehkai midfielder ubaju Rangialehkai ke klub Manchester City Chelsea bat kiwe de ki klub ulaya ban assist hadok aspa hanya kendai teli naka benta keri bat ke klub jong haka Rangialehkai football jong kum midfielder kini kan kidai kita ki cipengut ki Rangialehkai midfielder ki balaya ban assist bontam haka history jong ke football kat hadok menta bat yano pi kambas na pedang kini ki cipengut ki Rangialehkai midfielder ki badan haka ne keles sepen pawe ke jing perkat jong pi haki comment section kublai shibon pi barok ki paralok ki baju baju kersha ne ke channel naka por ngin skin dopat haka we ke video kublai shibon